Mata upu e valu, o le whauru whalenga o le malu. O na whaapatopato le e Solomona o toe ina o Israelu, ma matai umo i Tuainga, o ali isili o le whanaunga Israelu, i le tupu o Solomona i Jerusalema. Ne ia lātou a vaele anto la au le Feagaiga Jehova mai le aia tavita o Siona lea. Ua whaapatopato mai fo'i i le tupu o Solomona o tangata umo Israelu i le tausaminga, i le masina o Etanima, o le masina e fitu lea. Na o maitoia ina umo Israelu, wa vae fo'i e le au faitaulanga le ato la au. Wa vae i lātou le ato la au e Jehova. Ma le fale feta fai o le whaapotopotonga, ma mea pa ia umalavana iai le fale feta fai. Wa vae ia lava mea e le au faitaulanga ma sa le vi. O le tupu o Solomona, ma le whaapotopotonga umo Israelu, wa whaapotopoto ina mai i ateia. Sa iai i lātou mai i lumo le ato la au. O lo faitaulanga i mamoe ma pofu. E le masino, e le ma faitaulia foi, au wā ua tele lava. Wa ave foi e le faitaulanga le ato la au le Feagaiga Jehova i le mea tu uai. O le mea e fetalai mai ai o i le fale. O le mea sili o na pa ia i lalo apa au o kerupi. A wā ua whaaloloa e kerupi o la apa au e lua i lunga o le mea e tu uai le ato la au. Ua whaamalu fo i kerupi lunga o le ato la au. Ma lunga o namo. Ua la tō sina mai amo. Ua ilo fo i pito amo i le mea pa ia i lumo le mea fetalai mai ai. A ele i lo i fafo. O lo i ai ua o i ona ponei. Ua le iai se mea i le ato la au. Ua na o papa maa e lua na tu ina i mose i ho repa. Ina ua o sia le Feagaiga Jehova ma le whanaunga Israelu. Ina ua la tau mai le nuo ai kupito. Ua uru whafole au faitaulanga i le mea pa ia. O na tumule o le whalo Jehova i le ao. Ua le mawhaile au faitaulanga o na tutue au auna o no le ao. Awa ua tumule whalo Jehova i le pupulo Jehova. O na whapea antu leo Solomona. Na fetalai mai Jehova. E a fio o ia i le pongisa. Ua ufia lava le fale mo o e te afio ai. O le afio anga e te afio ai e whaavavau. O na liliu atu leo le tupu. Ma whamanui atu i le whaapotopotonga uma o Israelu. Ua tutu mai fo i le whaapotopotonga uma o Israelu. Ua ia whapea atu. Ia whawheta ia Jehova le atu o Israelu. O le na tu lei mailo na si ufafonga ilo utamao tavita. Ma ua whataunu ina mailo na ao. Ua whapea mai. Talu lava le aso na ua umai ailo unu o Israelu mai ai kupito. O te le i filifilia se ai tu ainga uma o Israelu e whai ai se fale. Ina ia iai lo uingoa. A o tavita. Ua o filifilia o ia e pule ilo unu o Israelu. Sa loto fo ilo utamao tavita e whai se fale mo le suafo Jehova le atu o Israelu. Na fetalai mai Jehova ilo utamao tavita. A wawe loto ina whai se fale ilo uingoa. Ua lelei ina ua iai ilo loto. Ai peitai oe. E te le whai ale fale. A o loua talii. O lau lava whanau. O ia na te whai ale fale mo lo uingoa. Ua whataunu ina fo ia Jehova o la na fionga na ia fetala ia mai. Ua no atu fo ia ue whai masui o lo utamao tavita. Ua au tie fo ile no foali o Israelu. E peo na fetalai mai ai o Jehova. Ua au whaia fo ile whale mo le suafo Jehova le atu o Israelu. Ua au saunia fo ia ise mea e tu aile ato la au. O lo ia ile Feagaiga Jehova na ia o sia mo tātou tamaa. Ina ua au maia i lātou e ia mai le nuo ai kopito. O na tula ia tu leo Solomona i luma o le whatafaitaulanga o Jehova. I luma o le whaaputuputonga uma o Israelu. Wana whaaloaloa e foi o na lima i le langi. Ua whapea atu foi o ia. Jehova e le atua o Israelu. E le aise atua e tu sama o i le langi i lunga.
Po le lalolangi lalo nei. O lo e tausia le feagaiga ma le alofa i au-au-auna. O e sa vavali i o luma ma o latou loto atoa. O e ua e tausia i lau au-auna o tavita. Lo utama o le mea na e fetalai mai ai i ate ia. Na e fetalai mai i lau fofonga. O lo a au fai ua e whaataunui nai. E whaapei o na fai i le aso nei. O le nei, Yehovae, le atua o Israelu. Ia e tausia i lau au nau tavita lo utama o le mea na e fetalai mai ai i ate ia. Ua whapea mai. E lea unoa se tangata i ate o i ulu mai tie le no foali i o Israelu. Tau lava ina tausia e au whanau o lato wala. Ina ia lato sa vali i o uluma. E peo na e sa vali i o uluma. O le nei, le atua o Israelu e. Se i whamaunia la wafionga na e fetalai mai i lau au na o tavita lo utama. Pe moni ea. E a fio le atua i le lalolangi. Fauta, o le langi ma le langi o langi, e le ofi ai oe. E le atiri ai ea ona e le ofi le nei fale ua ofaia. Aia e liwalo mai i le tatalo ala au na malana ai oi. Yehovae, lo ua tua, ma whaafongafonga mai i le wala au ma le tatalo. O lo talo ai lau au na iou luma i le aso nei. Ina ia sila mai iou fofonga i le nei fale i le po atoa ma le au. O le meana e fetalai mai ai. E iai lo uingoa. Ina ia e whaafofonga mai i le tatalo atu wai lau au na i le mea nei. Ia e whaafofonga mai fo i le ai oi a lau au na. Ma lau nuo Israelu. Pe a lātou tatalo atu i le nei mea. Ia e whaafafonga mai fo i mai le langi. O le mea o lo e a fio ai. Ia e whaafafonga mai. Ma ia e whaamangalo mai. A whaianga sala se tasi le tasi. Ma ua whai atu o ia te ia na te whaia se tautonga. Ina ia tautoa ai o ia. A o mai fo i le tautonga i luma o lo fata faitaulanga i le nei fale. Ia e whaafafonga mai le langi. Ma ia e whaia le whaamasinonga i au na. E whaasala i le ua amio leanga. Ia tau iala na amio ia te ia lava. E tau amio tonu ina fo i le ua amio tonu. Ia fo ina atu ia te ia tusa malana amio tonu. A fasia lo nu o Israelu ilu mo e ita mai. Ina wala tau anga salatu ia te oe. A la tau toi fo i mai ia te oe. Ma tau watu lo suafa. Ma tatalo. Ma ayo ia tu ia te oe i le nei fale. Ia e whaafofonga mai le langi. Ma e whaamangalo mai le anga salalo nu o Israelu. Ma e whaafoisia mai i la tau i le lau ile elena o e fo ina mai o la tau tamaa. A punitia le langi. Ma ua le aise ua. Ina ua la tau anga salatu i ante oe. A whai la tau te tatalo i le nei mea. Ma la tau watu lo suafa. Ma liliu ese i a la tau wanga sala. Pe a e whati ngai ate i la tau. Ia e whaafongafonga mai le langi. Ma e whaamangalo mai le anga sala au na. Ma lo nuo Israelu. Ma ie e awa o ia te i la tau i le ala le i la tau te sava vali ai. Ia e fo ai mai fo i le ua i lunga o lo lau ele. Na e fo ina mai lo nu e fai mo la tau tofi. A whaia ia i le nu le onge. A whaia ia i le whaamai. Po o le mamae. Le polopolo ngā. Po o le se anke rise. A whai fo ia i le se kasili. A whai fo i si o mia i lantou le nu o ia i lantou a ai i lantou o e ita mai. So se mala. Po se mai ai. O talo sanga umama ai o iuma e whaia e se tangata. Po lo nu o Israelu uma. E taitasi uma o e iloa le ti ngā o lantou loto. Ma whaalolo o lantou lima i le nei fale. Ia e whaafofonga mai le langi. O le mea lo e a fio ai. Ma e whaamangalo mai.
ma e whaia, ma fōai mai tangata taito o taise tūsa ma nā mia uma, ua e sila fia lona loto, a wana o oe lava, ua e sila fia loto tangata uma lava. Nei a lātou māta tau ia te oe ia so uma lātou te olai, i le lau ele na e fua ina mai o mātou tamā. O tangata e se foi, e le solo nu o Israelu. A ua sau o ia mai le nu mamao o na o lou suafa. A wai whaalongo i lātou i lou suafa mamalu, ma lou a au malosi, ma lou a au whaaloloa. Pe a sau o ia, ma tatalo i le nei whale, i e whaafofonga mai le langi. O le meolo e a fio ai, ma e whaia e tūsama mea umai wala au atua i le tangata ese ia te oe. Ina ia i lolo suafa e nu umalawa i le lalolangi. Ma ia lātou mātatau i ante oe, e whaapei o lou nu o Israelu. I lātou i loa foi ua i ngoi lou suafa le nei whale ua au whaia. A whaia o antu lou nu e tau le taua mai e ua ita mai ate i lātou. I se mea e te awina atu ai i lātou. Ma lātou talo atu ia Jehova o whasanga mai le a aiwa e filifilia. Ma le whale ua au whaia mo lou suafa. Ia e whaafofonga mai le langi a lātou tatalo ma lātou ai oi. Ma ia e whaile whaamasinonga mo i lātou. Pe a whai lātou te angasala antu ia te oe. A waile ai se tangata i le angasala. Ma e toa sa mai ia te i lātou. Ma e tuina i lātou ia ita mai ia te i lātou. Ma lātou ave ia te i lātou whaatangata o taua i le nu o e ita mai. Pe mamao pe lantalata mai. A whaia toi manatu o lātou lotu i le nu ave iai i lātou o whaatangata o taua. Ma lātou liliu mai. Ma ai oi mai ante oe i le nu o e ave ante i lātou whaatangata o taua. Ma lātou whape antu. Ua mātou wangasala. Ma whapio pio. Ua amio leanga i mātou. A whai lātou te liliu mai ante oe mo lātou loto atoa. O lātou wanganga ato i le nu o e ita mai i ante i lātou. O e ave i ante i lātou whaatangata o taua. Ma lātou talo i ante o e o whasanga mai o lātou nuuna e fua ina mai o lātou tamā. O le a aina e filifilia. Ma le whale ua o whaia mo lo suafa. Ia e whaafofonga mai le langi. O le meolo e a fio ai. Ia lātou tatalo ma lātou ai oi. Ma ia e whaile whaamasinonga mo i lātou. Ma e whaamangalo mai lo nu o e uanga salatu i ate oi. Io lātou soli tū lafono, uma wa lātou soli ai au tū lafono. Ma ia e pule, i alofa ina i lātou e i lātou. O e ave i ate i lātou whaatangata o taua. Ia lātou alolofa i ate i lātou. A wālo nu uma lau tofi i lātou, na e au maia mai le nu ai kupito. Mai to tono o le o ngā umu e tunu ai u a mea. Ia sila mai o fofonga i le ai oia lau au auna. Ma le ai oia lau nu o Israelu. Ia e whaafofonga mai ate i lātou i mea uma lātou te wala au atu ai i ate oe. A wāle ali ie, Jehova, na e wawai mai ate i lātou ai nu uma i le larolangi e whai mou tofi. E whaapei o lau a fiongana au mai e lau au nau mose. Ina wae au mai o mātou tamā, mai ai kupito. Ua whao mai nei Solomona o na tatalo ia Jehova i le nei tatalo ma le nei ai oi uma. O na tūlai leo ia mai luma o le whata Faitauina Jehova. Sa to tūli ai o na tūli vai, ma whalolo ae o na lima i le langi. Na tūle o ia, ma whamanu ia antu le whapaputonga umo Israelu ua leo tele. Ua whape atu. Ia whawheta ia Jehova o leo fo ina mai le malolonga i lona nu o Israelu. E tūsama mea umana ia whetala ia mai ai. E le ai se upu e tasi ua le tau nu o ana upu le lei umana ia folofolo ina mai. Na whao mai e lana au no mose. Ia te i tātou Jehova lo tātou watua. E peona iai o ia i o tātou tamā. Aua na i tu ua i tātou e ia. Aua foina i la foina tātou e ia. Ina ia whaaliliu ina ia o tātou loto, ia te ia.
Ia tātou sa vavali o nā la uma, ma tātou tausi ana poloa inga, ma ana tūla fono, ma ana whamasinonga, na ia poloa i mai ai i o tātou tamā. O au upu nei fo'i wa au ai o ia tuai lumo Yehova. Ia latalata ia Yehova lo tātou o tuai le ao ato ma le pō. Ia whaia ia le whamasinonga mo lana au auna, ma le whamasinonga mo lona nuo Israelu. O le aso malana mea, na ia iloa nu uma i le lalolangi. O Yehova o le atua ia, e le ai se tasi. O le nei, ia ato atoa u tau loto ia Yehova lo tātou atua. E savavali ana tū la fono, ma tausi ana poloa inga. E whaapei o na whai le aso nei. Wa faitaulanga le tupu ma le nu umo Israelu whaatasi ma ia ilu mo Yehova. Wa whaia fo ia Solomona o le taulanga whaafetai. Na ia whaia ia Yehova, o povi e lua se fulu afe ma afe lua. Ma mamoe se lau afe ma afe lua fulu. Wa whaapea o na whauru whaleina o le whalo Yehova e le tupu ma le whanaunga Israelu umma. O le alava aso na whaapa ia ina ai e le tupu. O le loto ai to tonu i luma o le whalo Yehova. A wana whaia ia i lea mea o taulanga mu. Ma taulanga i mea e ai. Ma le ngā o taulanga whaafetai. A wasa iti le whata Faitauina apa me meilu mo Yehova. Na le ofi ei taulanga mu, ma taulanga i me ai. Ma le ngā o taulanga whaafetai. O ona po ia na whaia i Solomona ma Israelu uma whaatasi mai ia. O le tausa minga ilu mo Yehova lo tātou watua. O le whaaputuputonga tele. E afua mai le mea ui atuai i amanto. E ngata mai le a lio ai kupito. O poe fitu ma poe fitu. Wa atoa ai poe se fulu ma le wha. O lona po valu watu ina atuai e ia o le nuu. Wa latou whaamanui atu foi i le tupu. Ma latou woi o latou fale ie ma le oli ma le loto fia fia. Ona o mele lei umana whaia Yehova mo lana au auna o tāwita. Ma lona nuu o Israelu.